Odl-Dodl Dolig, gan Myrddin ap Dafydd. Mae hi'n Odl-Dodl Dolig yn ein cartre ni. Tybed be sy'n digwydd yn eich cartre chi? Mam yn y gegin yn cymysgu'r pwdin. Mae'r gwaith bron ar ben, medda'r llwybren. A fi, medda fi, pwdin Nadolig, dyna ni. Llyr gyda'r lliwiau, wrthi'n gwneud ei gardiau. Dal wrthi o hyd, medda'r botel glid. A fi, medda fi, cardiau Nadolig, dyna ni. Sian gyda'i seren yn addurno'r goeden. Bydd hi'n ddel gyda hyn, medda'r dyn tew gwyn. A fi, medda fi, coeden Nadolig, dyna ni. Dad gyda brigyn o eiron celyn. Mae canghennau drwy'r tŷ, medda'r simnau fi. A fi, medda fi, celyn Nadolig, dyna ni. Bocs gidiau bach llawen i blant mewn angen. Mae'n daith bell dros y tir, medda'r lori hir. A fi, medda fi, anrheg Nadolig, dyna ni. Rhoi bwyd i'r adar pan mae rhew ar y ddeiar. O, dwi'n cael blas, medda'r titw bach glas. A fi, medda fi, bwrdd ar adar Nadolig, dyna ni. Mae'r plant yn perfformio, yn canu a dawnsio, ac mae'r stabal yn llawn o actorion da iawn. A fi, medda fi, oen bach Nadolig, dyna ni. Gwyn fesul plien, ar wyneb y gacen. Mae hi'n edrych yn well, meddai carw'r tir pell. A fi, medda fi, cacen Nadolig, dyna ni. Rhoi hosan cyn cysgu wrth droed y gwely. Wedi'r holl hwyl, pwy sy'n barod am wyl? A fi, medda fi, hosan Nadolig, dyna ni. Yn y bore dwi'n deffro, mae Sion Corn wedi cofio. O, diolch yn fawr, ydy'r gân yn awr. A fi, medda fi, diwrnod Nadolig, dyma ni. Roedd hi'n Odl-Dodl Dolig yn ein cartre ni. Beth oedd yn digwydd yn eich cartre chi?